Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto mga tugang, Martes, petsa 25 sa bulanin Marso 2025, pangtulong aldaw kan palarong Bicol. Ini ang Bareta alas 12, asin kami ang magiging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asin darakulang mga bareta sa lado lokal. Sarong senior citizen sa barangay Buang, Cantabaco City, gadan makalihis na badilon, kanday pa namimidbida na suspek kasubagong aga. Albay Acting Governor Glenda Bongao nangapodan sa Tourism, Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIESA na ikonsiderar ang deklarasyon sa Mayon bilang UNESCO Biosphere Reserve asin ang nominasyon bilang UNESCO World Heritage List bilang Mayon Volcano Cultural Landscape para dain na ipadagos ang proyektong Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting. Allowance kan mga atleta ang Legaspeño itataon ang na aldaw kan LGU Legazpi. Mga outdoor events sa Palarong Bicol 2025 isususpindir poon alas 10 nin aga sagkod alas 3 ning hapon. Mga headlines sa lado nasyonal, hirit na mag-resign si Presidente Ferdinand Marcos ibinasura kan palasyo. Senate President Chis Escudero hinagad sa Dutertes da ipagdamay ang AFP sa politika. Dagdag bawa sa resulta kan eleksyon sa Mayo, imposible sigun sa COMELEC. National Historical Commission of the Philippines may pangapodan mga nod sa pagrespeto sa bandera kan Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, 70 katawo lugadan sa airstrike kan Russia sa Ukraine. Sa lado ng sports, Alex Ayala laog sa quarterfinals kan Miami Open. Diyan po ang headlines, ngunyan sa detalye kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Gada ng sarong 78 anyos na koridor makalihis na badilon kan sarong day pa namimidbida na suspek kasabagong aga sa Purok 5 kan Barangay Buang, Tabaco City. Sana ko ang informasyon kan DCGB News kay Kapitan Eusebio Lorico, poko mas o menos alas 9 nin aga kan pauuli na ang biktima na si Felizardo Collientes y Bonita. Kan badilon ini ni nagkadawang beses kan sarong personang nakasakay sa motorsiklo na tulos man na duminulag pasiring sa Ligao City. Tulos man na binawian in buhay ang biktima dahil sa sinapar na tama sa tikab. Sa pakikipaghoron man kan DCGB News sa duwang aki kan biktima, wara inin nagin kaiwal asin makakapagpatunay digdi ang mga pagtaraning ninda sa barangay, magin an opisyales digdi. Sa presente, padagos naman ang pigigibong investigasyon kan mga personahes kan Tabaco City Police Station sa nasabing insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Piging ganyar kang gobyerno probinsyal kang Albay ang Tourism, Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIESA na daiidagos ang proyektong Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting asin ikonsiderar ang deklarasyon bilang UNESCO Biosphere Reserve asin ang nominasyon bilang UNESCO World Heritage List bilang Mayon Volcano Cultural Landscape. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Albay Acting Governor Glenda Ong Bongao, ipinaliwanag kaini ang kaibahan siya
sa imbitado sa nangyaring public consultation kan nakalihis na aldaw alagad. Nagpadara na siya ning representante asin duman na konfirmar na daay na konsiderar kan tiyesa ang nasabing deklarasyon asin nominasyon. Tinawan doon ni Bonggao na nasasabutan niya ang obheto kang nasabing pagpapailaw sa bulkan na pigsasabing makakapag-enganyar ini mas dakol na turista alagad. Daay ini nakasunod sa eksistidong Albay Biosphere Reserve Management Plan. Dapat man ay konsiderar na mga hayop na nakaistar sa palibot kan bulkan na maaapektaran kang nasabing proyekto. Ang baretang ini hatod sa indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pinagterminar na asin kanselar kan Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o DEZA ang procurement kan Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting na may aprobadong fundo na 500 milyon pesos. Ini ang ipinalawas na notisya kan CHESA sa paagi kan Bids and Awards Committee Chairman Attorney Nino Roberto Aquino. Sa dokumentos na ipinalawas kan CHESA, ang desisyon ginibo dahil sa issues kan mga stakeholders asin mga ahensya kan gobyerno. Ang kanselasyon kan proyekto ang nakabase sa Section 41 Unrevised Implementing Rules and Regulation kan Republic Act 9184. Ang baretang ini hatod sa indukan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Isususpindir ang mga outdoor events sa Palarong Bicol 2025. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Department of Education Bicol Regional Sports Coordinator Francisco Dexter Sison kung sain prioridad man giraray ninda ang salud kan mga atleta kung kaya pon alas 10 nin aga sagkod alas 3 ning hapon daay muna ning kawat araw kan football, athletics, baseball asin iba pa. Segun kay Sison, oras na maging malimpoy na ang mga playing venues, tulos man nagigibuhon ng kompetisyon dahil sa kaipuhan na protehiran ang salud kan kada estudyante. Ang baretang ini hatod sa indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Itataon na ang na aldaw kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang allowance kan mga atletang nagre-representa sa syudad sa nagpapadagos na Palarong Bicol 2025. Sigun ini kay Alkalde Alfredo Garbin Jr. kung saan kahapon kan pinirmahan na niya ang cheque para digdi asin may orden naman sa City Treasurer's Office para may distribuer ini. Sinabi ni Garbin na pwera pa ini sa cash incentives na itataon niya sa mga makakakuha ng medalyang gold, silver asin bronze. Tinawan doon kan alkalde na ang sadit na kantidad na ini ang nagpapahiling kan sa indang rekognisyon asin pasasalamat sa sakripisyo kan mga atleta asin sa indang mga magurang na makakuha ng onra sa manlain na kompetisyon. Dai nako kang konseyo kang barangay Mayaw kan Uwas Albay ang sanggatos metros na tinampo na pigkukonstruhir sa indang lugar na pinunduhan kang lokal na gobyerno dahil sa bako magayon ang kalidad kaini. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Kapitan Domingo Rilao kung sain ipigladawan niya nagariman sa na may pulbo dahil sa alpog kada bes na may nag-aagi asin pag-ulkab kan mga semento. Sinabi ni Kapitan Rilao na sa basado sa iyang investigasyon, pigpapasubcontract ng orihinal na kontraktor ang proyekto. Nangapoda naman si Rilao sa mga concerned ahensya kang gobyerno, napakarayon ang konstruksyon kan tinampo sa palibot para mapakinabangan man kan publiko. Dakulang kaugmahan kan konseho kan Barangay Dapdap, Legazpi City sa pangingenot ni Kapitan Glenn Barcelon na makasabay ang sa indang covered court bilang playing venues para sa nagpapadagos na Palarong Bicol 2025. Sa pakikipaghoron kan DCGB News kay Barcelon, sinabi niya na ini ang primerong pagkakataon na gibuhon ang wushu competition sa indang lugar kun kaya dakula ang sa indang ginibong preparasyon para sa seguridad kan mga kagamitan asin ang pag-akomodar kan mga atleta, coaches asin iba pang mga bisita. Ipinaliwanag naman ni Regional Wushu Tournament Manager Michael Angelo Aguila na ang wushu ang kombinasyon kang kawat na boxing, taekwondo asin wrestling. Ini naman ang ika-10 taon na pigigibo sa Bicol Region na sangon niya nasa 10 dibisyon ang magiging karawat.
Ngunyan na aldaw gigibuhon an elimination, quarterfinals as in semifinals, mientras sa aga and finals as in awarding ceremony. Nag-asumir na sa pwesto bilang bagong pamayok ang Coast Guard District Station. Albay si Captain Alejandro Arica kang nakalihis na semana. Ini ang informasyon na ipinaluwas kang Coast Guard District Bicol kung sa insinalidahan ni Arica si Captain Julian Bayawa Jr. na na-assign naman ngunyan sa Coast Guard District Western Visayas. Ang turnover ceremony ang pinanginota ni PCG Bicol Commander Commodore Ivan Roldan. Sa sayang mensahe, nagyat kaini ang duwang opisyal na ipadagos ang saindang mandato as in serbisyo sa saindang mga respektibong lugar para maproteheran ang publiko. Nasa 38 ng individual ang nadakop kan mga kapulisan kan Police Regional Office 5 na nagbayolar sa election gun ban puan kan Enero 12 sagkod Marso 23. Ini ang datos na ipighiras kan komandansya kung saan nakonfiskar ninda ang 39 pidaso nin manlain-lain na badil kaibahan ang 219 na mga bala. Uminabot man sa 128 na mga badil ang voluntaryong isinuko sa mga hepatura asin 313 naman ang paramientras na ipigdeposito. Padagos man ang pagkondukta nin magkakasiblag na checkpoint sa manlain-lain na parte kan rehiyon para mapugulan ang anuman na kriminalidad asin kariribukan na konektado sa papaharaning eleksyon sa Mayo 12. Sobra sa 20.2 milyon pesos na asistensya pinansyal ang naitao ng Department of Social Welfare and Development Bicol sa sobra sa 5,000 na pamilyang naapektaran kang Barangay Christine sa mga munisipyo kan Donsol, Pilar, Huban, Matnog, Preto Diaz, asin Sorsogon City sa Sorsogon. Sigun sa DSWD Bicol, sobra sa 600 na pamilya na nawaran ni istaran ang nakaresibi ni maabot sa 10,000 pesos, mantang sobra sa 4,000 na pamilya na may partially damaged na harong ang natauanin sobra sa 5,000 pesos na tabang. Ang tabang pinansyal na itinao kang ahensya sa irarom kan sa indang programa na Emergency Cash Transfer para sa mga pamilyang naapektaran kan bagyo kang nakalihis na taon. Mga tugang primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon at Siniba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi,
Ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga pa di so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre pa di. 131. Ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko pa di. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na pa di. Makanta na ako. 131. Ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 ning pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to Metro where you will find everything you need, so keep this in mind. Choices, savings, great quality, it's all here at Metro. Whatever you need, it's here at Metro. Whatever your style, it's here at Metro. To build your dream, here at Metro. To enjoy your life, here at Metro. We make life easy, we make life better. We make it happen at Metro. Balik po kita sa Bareta alas 12. Mga detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal. Ibinasura kan Malacanang ang pangapudan kan mga supporters ni dating Presidente Rodrigo Duterte kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magdimitir sa pwesto. Kinwestiyon man ni Palace Press Officers Undersecretary Attorney Claire Castro kung si Isay ang makikinabang in kaso maglusad ang presidente sa pwesto. Nanindugan naman si Castro na transparent ang gobyerno sa anumang transaksyon bako arog kan Vice Presidente na dakul na pigtatago arog kan sa iyang confidential funds. Ang pahayag ni Castro ang kasunod sa pangapodan kan mga supporters kan dating presidente sa The Hague, Netherlands na naghahagad na paulion sa Pilipinas si Duterte. Day dapat pigkakaladkad kan mga Duterte ang Armed Forces of the Philippines sa politika, kada bes may issue na kaipuhan nindang ampangon sigon kay Senate President Francis Cheese Escudero. Ginibo ni Escudero ang pahayag matapos tinuho ni Vice President Sara Duterte ang kawaran ni aksyon kan AFP kanda kupon kang Interpol ang sa iyang ama asin darahon sa The Hague. Sinabi ni Escudero na daay niya masabutan ang concern kan Vice Presidente asin garikomo na sa mga Duterte na hagadon sa AFP na surugon sinda sa kada bes na may pangyayari. Maliwanag naman ang operasyon kang law enforcement na ginibong pagsuko kang gobyerno kay Duterte sa ICC asin nagtabang sa naan AFP. Di man dapat kwestiyonon ang pagdakop sa dating presidente sa Villamor Air Base sa sarong fasilidad kan militar. Nag-react ang Commission on Elections o COMELEC sa pahayag ni Vice President Sara Duterte manungod sa posibleng dayaan o dagdag bawas na pwedeng mangyari sa May 12 elections. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa pagpuon pasanakan paggamit ng automated elections sa nasyon, imposible nang magibo ang dagdag bawas. Madali man na maberipikar kung nabilang asin na transmit ang boto. Apwera kaini may iba pang paagi para maberipikar ang ballot counting. Enot nang sinabi ni VP Sara sa saindang mga tagapasuporta sa The Hague, Netherlands na nahahadit ang sa iyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte sa dagdag bawas na posibleng mangyari sa papaharaning pirilian. Sa Giraray, nagpapagirumdom ang National Historical Commission of the Philippines na irespeto ang bandera kan Pilipinas. Sinabi kan NHCP ipinagbabawal ang pagbuktak ng mga marka.
Disenyo, tataramon, litrato, drawing asin anuma na imprint sa bandera kang nasyon. An pahayag kang NHCP, an kasunod kan mailing ang Philippine flag na binugtakan in imahe nin agila kan mga tagapagsuporta ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Australia. Sigun sa NHCP, pagboyolar sa ley ang nasabing lakdang kung sain ipinagbabawal ini basado sa Republic Act Number 8491 o Flag and Heraldic Code of the Philippines. Nakatalaan na magbisita sa nasyon ngunya na Biyernes si United States Defense Secretary Pete Hegseth. Ini ang primerong pagbisita ni Hegseth sa Asia asin enot na halangkaw na opisyal kan administrasyon ni US President Donald Trump na mabisita sa Pilipinas. Sigun kay Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez, ang pagbisita ni Hegseth ang indikasyon kan alyansa kan Pilipinas para sa US. Tutukaron man ninda ang ribok sa South China Sea. Sinabi kan US Defense Department ang pagbisita ni Hegseth may katuyuhan na ipadagos ang mga alyansa asin para maibusol ang objetong pangsiguridad kaibahan ang mga opisyal kan Pilipinas asin US. Bago magpasiring sa Pilipinas, mabisita muna si Hegseth sa Hawaii asin Guam. Malain-lain ang eksperyensya ang sinapar ka mga Pinoy hali sa Myanmar makalihis na magtrabaho sa mga scam hub. Istorya kan saro sa mga biktima na nagtrabaho nin 4 na bulan, nagsagin-sagin sinda na mayaman na lalaki o babae asin kukuwahon ang buot kan sa indang mga biktima asin pipirito na mag-invest sa indang platform. En kaso, dahil ninda maabot ang kota, ibabalad sinda sa init bilang padusa. Sa ngunyan, 30 mga Pinoy na ang nakauli asin may natatada pang 166 naman ang mauli sa aga sa paagi kang charter flight. Bareta sa ibang nasyon, maabot sa 70 katawo ang lugadan sa ginibong airstrike ang Russia sa mga kaharungan kan Sumy City sa Ukraine. Ang nasabing atake ang kasabay sa ginibong paghururon kan kinatawan kan Russia asin US na ginibo sa Saudi Arabia. Sa nasabing airstrike, 14 aki ang nalugadan. Depensa naman kan Russia na nagbalusan na sinda sa ginibong drone attack kan Ukraine sa saindang Belgorod Gas Distribution Station. Inakusaran pa kan Russia ang Ukraine na pigbalo na atakehon ang Glevovskoy Gas Condensate Field sa Crimea alagad napugulan ini kan Russian Air Defense. Kinumpirmar man kan White House na magkakaigwagiraray nin paghururon ang kinatawan ninda asin Ukraine nagigibuhon sa Saudi Arabia. Sa bareta niya to sa lado ng sports, sigurado na ang pagsabak ng Pinay tennis sensation na si Alex Ayala sa quarterfinals kan Miami Open. Inian dahil sa pag-atras ni Paula Badosa kan Spain sa tournament. Dahil sa injury day kaya ni Badosa na magsalang sa match. Dahil sa mga adjustment, otomatikong nakalaog si Ayala sa quarterfinals kan prestihiyosong torneo. Ang 19 anyos na Filipina ang padagos na nagigibo ng istorya sa kawat ng tennis, lalo na ini ang primerong pagkakataon na makakawat sa nasabing level kang WTA 1000 na torneo. Lifesaver, anapod kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa sarong imbensyon sa Estados Unidos sa sarong ekipahe na may kakayahan na makalinig nin tubig gamit ang UV light. Iguanin lantern flashlight, nakakapag-producer sa 85 decibels na tanog bilang proteksyon sa anuman na sitwasyon. Pwedeng gamiton sa pagsindinin kalayo asin pwedeng gamiton na power bank. Ang Lifesaver dakulang tabang sa mga personang mahilig mag-travel asin emergency kit. Ang Lifesaver pwedeng mabakal sa kantidad na $49. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, ginatos na Mexicans ang sarabay na makaturog para iselebrar ang World Sleep Day. Inapod ang event bilang mass siesta kung saan sobra sa 200 katawo ang nangaturog sa hampangkang monumento a la Revolucion sa Plaza de la República sa Mexico City. Segun sa Organisasyon for Economic Cooperation and Development Report, ang Mexico ang may inapod na most overworked country kang
2019. May pag-aadal man na ginibo ang National Autonomous University of Mexico, nakabanga kang populasyon sa Mexico an may problema sa pagkaturog. Segun sa head kang event na si Oscar Escandon, ginibo ini para ipangapodan sa bilog na kinaban ang pagkaturog ang dakulang parte sa satuyang salud. Marso 25 taon 1936 kan magpaluwas ng direktiba si Commonwealth President Manuel L. Quezon para sa mga detalyadong informasyon kan bandera kan Pilipinas. Ang bandera ang tinahi ni Marcela Agoncillo sa tabang kan sa iyang aki na Sinda Lorenza asin Delfina Herbosa de Natividad. Nakabugtak sa bandera ang pigaapod na Triangle of the Masonry na may tulong bituon na minarepresentar sa tulong darakulang isla sa nasyon, ang Luzon, Visayas, asin Mindanao. Kasabay digdi ang aldaw usan na may 8 race na minarepresentar man sa 8 probinsya na nagkaigwanin pag-aalsa kontra sa mga Espanyol. Kaibahan digdi ang Batangas, Bulacan, Cavite, Laguna, Manila, Nueva Ecija, Pampanga, asin Tarlac. Mga tugang, iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director si Sir Mar de la Cruz, kaiba sina Miss Angel Mustasa asin Miss Jenny Macho Balyaran, si Sir Ronald Baldo sa satuyang technical, sa DCGB Social Media Department si Miss Shara May Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang satuyang kaibang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pahitan kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Tunyas. Thank you for watching. Thank you for watching, and ako po maano lang madali. Good luck po to all the players of Palarong Bicol 2025, especially to Team Legazpi. Special mention ko po ang Team Taekwondo of Legazpi City. Good luck po sa Indo, Gabos. Ayan, good luck po sa Induga Boss. As in, congratulations po sa iyang ordinasyon si Reverend Father Mark Austin Tuazon na kapamilya tamang po digdi sa DCGB. As in, happy and congratulations on your 27th Episcopal ordination, Most Reverend Joel Z. Bailon. As in, happy watching din po kina Sir Joshua Bino, Sir Chadi Velasco from Bernice Resort Hotel sa Ligao City, Ma'am Feliz Marabella, as in Ma'am Judith Bello Burset. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Gina and Bert. Thank you so much Thank po. you. Salamat. God bless. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Pantabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Guys! Back